Ber tutwal, an ajolo in i Lakwed TV dok odoco kun atyeni pud atye i kabedo pong ka ma atye ka rwatte ki megina ma gitye ka kany. Dong mego bene aneno tiyo i kit me cato makar. An apwoyo tutwal mami. Itye nining? Eyo, apwoyo. Dong eh, lok dong tye ka man, wan waneno lok ki kanica, dano mon keken dong en epwonyo i kanica. Co tye manok tutwal. Lapeny tye ni bal pa mon gwoko nyo dong tye madwong adwonga kece ma cito i kanica ni en tutwalle ka dong tin kiwinyo aa lanebi moni tye kaka ca kiwuke kunu lain ki dong nongo pe yot tutwal. Pingo ne tutwal pe watye ka neno eni tye ka timme bot co? Ber an amito apwoyo Lubanga i nino matin. Angeyo ni tye nino matin-ni Lubanga oyubo ki tyen lok pi lok ma kuman me bino botwa wan megi. An angeyo ni gin oweko co bene pe cito i kanica pe ni dong tyen lok ki co lubal. Kwo ma wan watye i te kare iye eni pe yot. Nongo laco myero icit ka tic opic pa moni nongo dic tye i komi kunu matek myero iti wa i ceng cabit weng nongo pe iromo nongo cawa in laco me cito ka lega olo to wan megi kitamo kica pa wan megi kimiyowa ca moni weko ceng cabit wan wacito wabedo i ot lega wanywako lok pa Lubanga iwinyo pwony me i ot lega meno gin ma an atye ka lok iye ki dong me aryo Pe ni wan megi wan lubalo, mon lubalo. Eh? Mon gire bene romo bedo lubalo, co bene romo bedo lubalo. Eh? Ento Baibul waco ni meno pe ibed langolo kop i kom laco nyo dako. Lubanga keken en aye langol kop i komwa. Ange ni co tye tepo aryo, co mukene bene nongo tye ki mon aryo, mukene adek. Dong tam ni ka koni en ecito i ot lega, lok pa Lubanga ocito goyo en ki i Baibul. Okelo peko koni wai en ebwot dako mon nyo aryo nyo dako acel. Ci en dong koni nongo cwinye maro moni cani. Onongo ni lok eni diye weko pe cito i ot lega. Wan mon bene mukene waraco. Bwoto cweri kanyo cito ki laco mukene. In dong itamo cawa mukene ka dong ijolo Yecu Kricito i kwoni wa i myero dong icit ci imwole bot Lubanga wek okwany balli moni ma in itimo-ni. Ci weko wan megi wadwong i ot lega tutwal polle mere angeyo ni megi aye tye ki peko madwong pien pol mon mukene madwong ma co oweko gin kengi ci gicito ka lega i ot pa Lubanga. Omyero Lubanga okony en ogony lutinone ma en tye ka cane kwede-ni wek anyim can ma en edeno-ni en ci kok bot Lubanga wek lutinone ma dong laco obwoto ki en-ni lutinone pe owot i te kare eni acena eni pe olub kor lutinone atamo ni tam mega gik kenyo. Pwoyo tutwal. Tammi leng tutwal. Apwoyo. Man pud Lakwed TV, an ladit Ben. En atye ka dore.